na sobie. A sam wiersz w ogóle opiera się na dwóch epizodach z jego biografii, które tutaj są dość konkretnie przywołane, czyli konkretnie chodziło o epizod jeszcze z jego wczesnej biografii, kiedy nie był w ogóle pisarzem, a który go naznaczył na całe życie, kiedy to w Meksyku, będąc właśnie w Meksyku z żoną i z kochankiem znalazłem, ale to akurat się nie wykluczało w jego przypadku. No, żonie też to podobno, tak na dłuższą metę przeszkadzało. Po jakimś tam alkoholu postanowili zabawić się w wielonatella, w tym sensie, że Burroughs założył się z kochankiem, z przyjacielem, że zestrzeli szklankę z głowy żony, właśnie będąc pod tego alkoholu wpływem. No i efekt był taki, że strzelił, trafił nie w szklankę, lecz w głowę żony, co jak już sugerowałem wcześniej, naznaczyło go traumą na resztę bardzo długiego życia. A drugi tutaj epizod z jego biografii to jest tak zwany shotgun painting, czyli jako że Burroughs właściwie mimo tego tragicznego wypadku zbroją cały czas był bardzo bliskiej zażyłości, tak dalej, że pistolet zawsze kładł pod poduszkiem, kiedy zasypiał. Pod koniec życia właściwie rozwinął osobną działalność artystyczną na gruncie bardzo specyficznie rozumianego malarstwa, w tym sensie, że ustawiał sobie szereg puszek z farbą, do których strzelał ze sztucera. Ta farba później się rozpryskiwała na piśmiowych płytach, które stały zaraz za puszkami i przez to powstawały takie kreacje w stylu, ja wiem, swoiście rozumianego taszyzmu. I oto właśnie wiersz. Piśniowa płyta, odsłonięta żyła, puszka farby, ampułka, sztucer, igła, strzał, shotgun, red paint, plama kiel, drzewo losów, jabłko hipotetyczności, łuk możliwości, strzała przypadku, głowa bez świata, świat na głowie, trafiony, ocalony. Will you tell, will we, as will tell, most probably won't, how it was when you... Powiedz, will we, jak to jest, bo być jak will tell, póki szklanka jeszcze cała, choć już pusta. Szklanka na głowie, głowa, puszka farby, pijany cel, strzał, przepadku, beń, brysk, kanapka z krwawiącym muszkiem, rzeczywistość, kością w gardle i łzami w oczach. Catering, życiem płacony, trwa. Happy trails, panowie, na koń i w toni, panowie, pod broń i zgoń, panowie, cel w dal i wal, panowie, kier, panowie, pik, panowie, piw, panowie, paw, panowie, bum, panowie, dum, panowie, death, panowie, won't ever tell. No tak, mamy już pewien materiał do zastanowienia się. I to, co uderza, jak sądzę, w tych prezentowanych wierszach, ale i w całym tomie, to jest duża doza tego, co uczenie nazywa się intertekstualnością, bo jest tutaj sporo cudzych tekstów.